နိုင်ငံတော်စီမံအုပ်ချုပ်ရေးကောင်စီဥက္ကဋ္ဌ တပ်မတော်ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ် ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီးမင်းအောင်လှိုင်ဦးဆောင်တဲ့ ကိုယ်စားလှယ်အဖွဲ့ဟာ ရုရှားဖက်ဒရေးရှင်းနိုင်ငံ ကာကွယ်ရေးဝန်ကြီး Army General Sergei Kuzovich ကိုပဲ Shoigu ရဲ့ ဖိတ်ကြားချက်အရ ရုရှားဖက်ဒရေးရှင်းနိုင်ငံမှာ ကျင်းပပြုလုပ်မယ့် ကိုးကြိမ်မြောက် နိုင်ငံတကာလုံခြုံရေးဆိုင်ရာညီလာခံ Moscow Conference on International Security 2021 MCIS 2021 ကို တက်ရောက်ရန်အတွက် ဒီကနေ့မနက် အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာမြန်မာလေကြောင်း MI မှ အထူးလေယာဉ်ဖြင့် နေပြည်တော်တပ်မတော်လေဆိပ်မှ ထွက်ခွာပါတယ်။ နိုင်ငံတော်စီမံအုပ်ချုပ်ရေးကောင်စီဥက္ကဋ္ဌ တပ်မတော်ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ်ဦးဆောင်တဲ့ ချစ်ကြည်ရေးကိုယ်စားလှယ်အဖွဲ့ကို ကောင်စီဒုတိယဥက္ကဋ္ဌ ဒုတိယတပ်မတော်ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ် ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ်ကြီး ဒုတိယဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီးစိုးဝင်း၊ ကောင်စီဝင်များ၊ ပြည်ထောင်စုဝန်ကြီးများ၊ ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ်ရုံးကြီးမှ တပ်မတော်အရာရှိကြီးများ၊ နေပြည်တော်တိုင်းစစ်ဌာနချုပ်တိုင်းမှူး၊ မြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာ ရုရှားဖက်ဒရေးရှင်းနိုင်ငံသံအမတ်ကြီး His Excellency Mr. Nikolai Listopadov တို့နှင့် တာဝန်ရှိသူများက လေဆိပ်မှာ လိုက်လံပို့ဆောင်နှုတ်ဆက်ကြပါတယ်။ နိုင်ငံတော်စီမံအုပ်ချုပ်ရေးကောင်စီဥက္ကဋ္ဌ တပ်မတော်ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ်နှင့်အတူ ကောင်စီဝင် ဒုတိယဗိုလ်ချုပ်ကြီးမိုးမြင့်ထွန်း၊ ကောင်စီတွဲဖက်အတွင်းရေးမှူး ဒုတိယဗိုလ်ချုပ်ကြီးရဲဝင်းဦး၊ ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ်ရေ ဗိုလ်ချုပ်ကြီးမိုးအောင်၊ ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ်ရုံးမှ တပ်မတော်အရာရှိကြီးများ၊ နေပြည်တော်ကောင်စီဥက္ကဋ္ဌ မြို့တော်ဝန်ဒေါက်တာမောင်မောင်နိုင်၊ ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှုနှင့် နိုင်ငံခြားစီးပွားဆက်သွယ်ရေးဝန်ကြီးဌာန ဒုတိယဝန်ကြီး ဦးသန်းအောင်ကျော်၊ မြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာ ရုရှားနိုင်ငံစစ်သံမှူး ကာနယ် ဆာဂေး ခါချန်ကိုနဲ့ မြန်မာ့တပ်မတော်မှ ထူးချွန်ဆုရအရာရှိများ၊ စစ်ဘက်နယ်ဘက်မှ တာဝန်ရှိသူများ လိုက်ပါသွားကြကြောင်းနဲ့ ခရီးစဉ်အတွင်း ကိုးကြိမ်မြောက် နိုင်ငံတကာလုံခြုံရေးဆိုင်ရာညီလာခံ MCIS 2021 ကို ပါဝင်တက်ရောက်ခြင်း၊ စစ်ဘက်အရပ်ဘက်မှ တာဝန်ရှိသူများနဲ့ တွေ့ဆုံဆွေးနွေးခြင်းတို့အပြင် ရုရှားဖက်ဒရေးရှင်းနိုင်ငံရှိ အထင်ကရနေရာများ၊ တက္ကသိုလ်များနဲ့ စက်ရုံအလုပ်ရုံများကို လေ့လာသွားကြမှာဖြစ်ကြောင်းနဲ့ ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ်ရေ ဗိုလ်ချုပ်ကြီးမိုးအောင်ဦးဆောင်တဲ့ တပ်မတော်ရေကိုယ်စားလှယ်အဖွဲ့ဟာလည်း စိန့်ပီတာစဘတ်မြို့မှာ ကျင်းပပြုလုပ်မယ့် နိုင်ငံတကာရေကြောင်းဆိုင်ရာကာကွယ်ရေးပြပွဲ International Maritime Defense Show IMDS ကို ပါဝင်တက်ရောက်သွားမှာဖြစ်တယ်လို့ သတင်းရရှိပါတယ်။ Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 21 tarík, 6 mac 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Min Aung Hlaing Racia giyé, kissú maincé hoódde dáiye óiye en hoór. Honódin uddá ói no fare. Rac eri di manúic hom dá. Aijjó ere dehón engorí kissú no óiyo, bigire daibo kiyólla. Duniya, gotá háilla duniyar rifúzir din giyé. Aung San Suu Kyi ar Tamada aziya yungot tuille. Koruna biyaram Bormar mazé gura fuaindótti ekku dine só zonottú faiyé. Mongdur mazé gotá háliya bóru 17 zonottú faiyé en hoiyé Rakhain hóborottí. Mongdu no, guñça Rakhain frim mazé. Aziya Mongdur mazé dui zonottú faiyé en hoór. Aró endilla beci bekuaicca bekuaicca hotábattára ókkol asé, zeddúr foijjonto onorár foijjonto foóñsai fari, za hoi fari. Min Aung Hlaing Racia giyé en hoódde Moskót mazé uggúa, yá 9 bosórot nobar mitin óiye, gelde bosórot egil, yar agor bosórot egil, gil. Kakerú boinji ókkol boiyé duwa. Ar ene beci dhoóñr dhoóñr elóm ola, politiks ola, héndilla téndilla manúic ókkoló boiyé. Ar dase kissú teknikal ham goróiya ókkoló boiyé. Bad kissú sikiuritir babote, bonduk besa kinar babote, dhoóñr bonduk uggúa Raciyattú neela de híbare ekka kúli hali, íbar renc tenc kissú dahá hínor babote, Toi duniyabi babote hotábattára ókkol sole, bála bura zaá sole eriya. Tóile héçe bout decór bidecór kakori uenji ókkol dase házir ó. Hé hísabor uore goto hailla Nepedottú neeli giyói en hoór. Nepedottú goto hailla neille toi tóile fottí bosór furaite mitin goré hísafe héçe zade hétalla. E bosóro zar. Nepedottú hailla neille en hoódde óile óite fare giyói, óite fare héçe asé. 22 tarík óite 24 tarík fán, 2 din fán kéla íba solibóu. Tóile dami maincór kéla. Héçe íte táibou. Maincé hoitó saádde ki íte dáiyo en hoódde aibó né. Tok tói eri ki zaito no saá. Óite fare giyói. Mogor biccác no. Rohingya ókkol rifuzi dinor din beci zará niki mehénnot goríyore postar ókkol dóri, ín fottí zagar mazé elot no fare. Zará zeçé rifuzi buli hoó, rifuzi boinna asé, tará ye gorí fare de. Ítaralla ye asé de din íba, ítaralla íba idor din. Zará goijjó, añára yó rifuzi, tuáñró rifuzi. Zará yían goijjó, beci cúkuriya, mogor fottí koumoré din íbar mazé ejazot asé. Añára hodún rifuzi, duniyair mazé beci dhoóñr rifuzi óiye dé bana Rohingya duniyai agagurar mazé. Goijjó dé yían beci cúkuriya, ar héndilla gorón saá, aró beci beci manúic zoma óiyoré. Din íbare hámaká kiyal goríyoré, bec bec manúic aró zoma óiyoré gorón saá. Kiyá wokto endilla de fiñárar bolo bol, din íba ítaralla raikké hísafe ítara gorí fare dé ekkán mousum asé. Híyanor mazé faida uthai faron saá. Ar kiccú zagar mazé Rohingya beci dukkót, beci dukkót hoilé beci dukkót, héndilla héndilla hóbor battiri ókkol aiyédde asé. Gal gune bek more, hásilot gune de asé sola solti filti mosibot. Te hásilot hóraf óile bekkúne duk fa. Hítara uitara buli no, mana goré dé murubbir hotá ye kobi ki dar fúna fore hát gana. No fúniyóre murubbi ókkolor hotá, arailla faraillar hotá no fúniyóre, nize ye bahádur boniyóre zedún ham goríba, ham ínor mazé, fottí yíanor mazé. Ekkán yíanot lafóman óileyo bad baki gínor mazé gunárit táiba. Ya, Baiccón Sorot zará giyé, tará gunárit. Aró loi zaibó hoódde, hítara aró gunárit óibo. Hóbor battiri ókkol fottín foódde asé. Rohingya Sonabot biyari udda keén goríbo? Ze zettór faiyé héttor biya gorí félai óiye. Rohingya ye Sonabot biyari udda biya gorí félaiye, badam baza bese de íbar udda biya gorí félaiye en hoór. Toi ítara maincóre ar kemot goilto dibo né, einla gorí aitto no dile. Tóile íbar kilip ekkán lof failam de. Baiccón Sorot beci dukkót asé en hoór manúic. Dukkót táile yó bála kissú manúic híntu no aibó. Honnín, ziíne maincór bonnai sonnai goijjé, sodor bodor goijjé, golot kam goijjé, héndilla téndilla manúic ziín asé, bic kái mori zaibó de híntu no aibó, tará eçe gom asé en hoibó, añára eçe beci cúkkot asé en hoibó. Kiyá? Héinla kissú kissú zagar mazé nizor thiañ di táppor háito gola foré. Dhúl baijjar, tole gíra bera diyóre mazóttu eggúa dhúl uggúa baijjar. Baáttu dhak mari hoór hóde, "Ettí ar tin táppor, ettí ar tin táppor, ettí ar tin táppor," en hoór. Tolor kuna kuna manúic ókkol tíyai roiyé, eçe manúic goilto no dówa. Baáttu dhak mari mari hoór, "Ettí ar tin táppor" buli hoór, ki goliyóre saáde dhác gorí goille mottor íte ek táppor mari ar zonoré dilo, híte ek táppor mari ar zonoré dilo, ar zone ek táppor mari ekkoré baáre nelai dilo. Te yó neeliyóre óre maincóre no hoódde, maincóre no hoódde, eçé bútore gilé baáttu zendila hoór, "Ettí ar tin táppor," híyan bútore táppor háa foré de híyan, íte yó neeli no hoó. Íte yó neeli no hoó. Hóde ki deikkó? Beci cúndor uggúa ciz deikkí beça. Tui yó ekká zai sa, te yó te uggúa di táppor tin no hái, okultú neeli. Tui ki deikkós? Hóde kiyóre no hoós, ebar zaigói nizamor mazé. Ene, hétolla Baiccón Sorot zaiyóre zará duk far, hítara uitararé duk buliyóre no hoór, tará zaigói no faredde tolla duk buli no, tuáñra yá aiyó. En hoódde, ettí ar tin táppor beggíne hoó ai. Aung San Suu Kyi re aijja de asé, tamadare Aung San Suu Kyi re aziya cek gorér. Hítarar kosúr ziín asé, híin mokoddima ziín tuillé, Moddima hínor mazé fañs zon sair zon gorí gorí ore gobá ókkol ainné, hínoré sek bek gorér. Hítara moddima hín sek gorí ore fúrai noféler, thímot rakédde, tíagará eredde. Fottiyá moddima sek gorí ore fúrai noféler, tíagará eribóu de. Zeéñtte Ammín cáa goré, ziyól héeñtte cáa óibou deri, ya Mogor fáisala gorí tíagará eijjé de. Ziyól hodin foribóu, noforibóu, ki óibou, noóibou, ín zoce hoibóu de, tíagará yá táibou de. Zedin félaibóu, hédin ekku dine félaibóu de, ziyól, kiyá, Dhokthor Emongyare ekkánólla 20 bosór, ekkánólla 18 bosór, 5 bosór, 4 bosór, engorí mariyóre 23 bosór, 22 bosór maijjíl. Yá yó héinla gorí ore ekku dine maribóu de, kiyá, kes asé de ínor mazé fottiyánor 15 bosóror hom no ziyól. Basi aiyón muckil asé. Pop Francis Italiyattí, Vatikanottí de asé, bicí Bormá sorkaror hañsé. Kiristan ókkolór ziín néki giya báñgi félaiyé, girza mirza ziín báñgi félaiyé, híinoré de asé nobáñgibolla bóliyoré, te nize dua yó gorér, mazerot ó saár. Tuáñra ekká meérbani goríyoré giyargín. Honó dórmor babote, gurafuaindór babote, edde dórmor babote, maiyafuaindór babote, híinoré ekká nuksan nogoijjó en hoiyóre. Októ aiccé, duniyair mazé teizottú beggúnottú dhoóñr Kiristan ókkolór, hé hísabor uore tattú lage de yían. Eén ekká Bormár mazé Kiristanor uzu ekká giya bicí uá. Ke Cempreni, Cemprenir mazé héçe de asé Kiristan bicí. Ceng ke Ceng hoódde bicí issá Kiristan. Te héçe ziín girza mirza asé, marer héçe fúrai féler, toóñca gorí féler militeri. Korona biyaram só zon maiya gurafuaindótti faiyé hoóddiya. 8 bosór, 8 bosóijja, 4 bosóijjattú de faiyé. Hé hísabor uore tuáñra zará néki gurafuain cáin asé, hítarattú de noó, morotfuain hoóde añára dhoóñr manúiccíne mukót mazé fatti di táikkúm. Gurafuain berai faribóu, híyan nobuijjó. Gurafuaindótti ór, 8 9 bosóijja fuaindótti ór, 4 bosóijja fuaindótti ór, 5 bosóijja fuaindótti ór. Toi tuáñra yián nobuijjó, guragínottí noó, dhoóñrgínottí ódde, hé hísabor fuain eri di notáikko. Zettáran faro, ettáran sóolo. Ar aijjó biyaram duniyaittú no zagói, fara, fara, e gorottú e gorot, e gorottú e gorot, thok, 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 hodún beçiyain asé, gorot boói tái no fare de. Añáre eçé ziyólot táinno de néki en hoibó, aññí ziyólot aiccí de néki en hoibó. Kiyá íbattú uggúa adot ói giyói, fara duñri, aññí zin noóile. Saiyó, híyanottí. Híba duñille duñruk, fuain cáin zaito noidde, fuain loiyóre tuñí górot boi táikko. Toóu héndilla sóoli faille toóu uddúa behétor óibo. Ar bála manúic de bicí asé, nozade manúic ó bicí asé. Allar ma beggúnore hefazot gorouk bas. Mongdor mazé geille 2 din age hóbor mazé óilde 17 zonottí korona biyaram faiyé de hín beggún Ruáingga en hoil. Te Mongdot buli Rakhain Fri mazé eriya, Mongdu Busidong, Rasidong mazé elaka eteniyar mazé hodin beggún Bangalottú faraiyé de Ruáingga rifuji ókkol en hor, Bangali rifuji en hor, Ruáingga no hor. Toi héçe bóle Mongdur mazé tin zonottú faiyé, tin zon Mongdur. Hé tin zonottú faiyé de héçe aziya dui zon de asé, eriyar asóli Mogottú Mog dui zonottú faiyé. E decor. Toi Mog dui zonottú faiyé, ítara baáre yó hono no za, taráttu kiyólla failo. Uin ene Bangalottú aiccé de faiyé, Bangalor mazé kemot ekká yiántu becór hísafe lockdown diyé guñça mac barabori. Diyan taran kemor mazé. E hísabor uore. Toi bad baki hoódde ki, decóitta Mog dui zonottú óiye, iín kiyá farailo, en hoódde eriya. Hospital ólaye héngorí sañri no hoilé yó fusár goróinna ye bicí bura gorí sañri eró fusár gorór ba kiyólla báñt en gañtot. Hosúr nizor giyó de hétolla korona biyaram óiye tuáñráre señsailé hono tuáñrár hóbor maincé no faibó. Fúniyoré aró uzan gail fúna foribó hóbor di feçáiyoré kiyá koumor boórottú siri giyó goi de manúic tuáñra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.